Puila sob ke salam janai di ase, aro viewers khan sob ke welcome kuri ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh LPG gas apuni connection kurina thaka te e-KYC tu kurishe na nai koina nichu pra online te kina check kuribo. Etu la opor te apni khan ke etu short pra update kuri di ase. Etu karne first te moikhan tu hoile Play Store te India Oil One koina ekta app pabo, etu download kuribo, mane etu install kuri lobo. Etu piche te apni khan laga e-KYC kuribole laga nohoile kuri dina thaka khan etu khan sob toh detail apni khan check kuribo paribo. Etu karne moikhan tu hoile India Oil One koina ekta app thakibo, etu download kuri lobo. Etu download kura piche te next page tu ena khulibo, India Oil koi kena olop second thakina aro next page tu khulibo. Yate tu hoile tu tinta option dikhibo pari ase, while using the app aro only this time, don't allowed koina. To first wala while using the app etu ke click kuribo. Aro etu piche te kitiaba etu pop up tu eneka interface dikhai di, to tick kurina close kuri dibo. Aro etu piche te next page tu ena khulibo, yate tu hoile next, next koi kena option pabo, to etu ke click kuri dibo. Next ke click kura piche te eneka interface dikhai dibo, yate tu hoile home page kobo LPG gas laga, to niche te Indane koina dikhibo pari ase, etu ke click kuri dibo. Aro etu piche te commercial connection koina interface ena dikhai dibo, to etu jaga te click kuri dibo. Etu ke click kura piche te login to Indian Oil One koina dikhibo pari ase, aro niche te no account, mane account nai koile tu register kurina apni khan login password nohoile apni khan la email, mobile number thali kena tate register kuribo pare. Aro already apni pra register kurina ase koile tu login India Oil One etu ke click kuri dibo. Aro etu piche te next page tu ena khulibo, welcome koina. Yate tu hoile tu apni laga phone number touch kuribo. Aro niche te password etu touch kuribo. By chance password tu pahori jaise koile tu forgot password etu ke click kurina apni khan create kuribo paribo notun password. Hoile bi janishe koile tu purana apni juntu banai na ase etu password tu yate touch kuribo. Ena kurina login button ke click kuri dibo. Aro etu piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile niche wala skip now etu ke click kuri dibo. Aro etu piche te interface ena dikhai dibo, to allowed ke click kuri dibo. Allowed ke click kura piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile option bishi thakibo, order refill etu khan bi pabo, apuni refill kura order cylinder etu khan bi sob yate pabo, account details khan sob yate pai jabo. Hoile bi aji tu hoile e-KYC sabole ase, etu karne e-KYC koina likhina thaka etu ke click kuri dibo. Sabi yate tu hoile e-KYC la jaga te click kuri dise koile tu last e-KYC date tu hoile 19 February 2026 te kura laga date tu ama khan dikhibo pari ase. Aro e-KYC mode tu hoile biometric face, mane face authenticate kura laga, mane biometric kura laga ama khan yate e-KYC tu hoile biometric face dikhibo pari ase. Etu karne apuni khan laga e-KYC tu kurise na nai koina online te first te e-KYC nokura age te kina check kuribo, etu la opor te apni khan ke etu dikhai di ase. Kunba najania khan tu hoile olop idea pai thakibo koina akha kuri ase. Kunba tu hoile already kurina bi thakibo pare aro kunba tu nokurina bi thakibo pare. Etu karne apni khan e-KYC nokura age te niche pra app download kuri kena e-KYC tu kurise na nai koina online te kina check kuribo. Etu la opor te apni khan ke etu short pra update kuri di ase. Kiman jon pra sai dishe, bishi khushi paishe. Etia karne mani for more update sai thakibi. Dhanakate.